Ndiyalufisha Antonio, ndiyalufisha munakala bwanjinu kupusisana. Ndakuwuzani kuti just deposit the money into my account. Sindikufuna cash. I've got a lot of cash, guys. Tangoponyani ku account iko basi. Yeah. Ukangoponya ndalama ku account iko, message ifika. Yes. Pano pa mwini Nsanje. Chef, chef. Okay, hold on, hold on. Chef. Hold on. Chef. Yes. Ah. Madokera tani? Hmm? Madokera tani? What do you mean? Ah. Muti bwanji? Chisere nachoka kale kale kuno kope chipena chisere no majiwala. Oh, muka kale kale kuno. Eh. Who are me? Ah? Mwanga chizungu mi? Eh. Who are me? Mukuti ndikuthandizeni bwanji? Waving? Oh. Muli bwanji? Jibu no. Chamali. Yes. Mwina kuti anthu mwina papalo awiri awiri. Koma ndidaphunzira na nyasalo inangopontho, kungwa inangopontho. Ndili ku sukulu. Ndi ukhangati mwina ukhangati sawasawa na iwe. Ndi ndivunje. Undopusayo akufanana ndine. Abamaphunzira naye inuyo. Kale kale. Koma ide chopupwa icho. I think sineyo. Eti. Imwe ni mwembani. Funa nasifuneneyo. Adaphunzira neneyo ndikachigacha manyingi. Adali alufisha. Chinache ndi alufisha, alufisha, alufisha. Wewe waphunzira ndi alufisha. Alufisha, babaji mfilinya. Ni mulokwe, ni senata, ni mulokwe wa kumipia kwa mpilini. Iwe waphunzira ndi alufisha mfalinya. Alufisha mfalinya ndi. Ndiwe? Chama ndiwe? Iko mbili. I see, ndaphunzira nawe iweyo? Chama ine. Sindaliyani mimi. Ndidali kapitao musukulu mule nkesa dadalini. Lidala. Ehe. Sindaliya? Standard 2. My. Amara chef Antonio. Ehe, chef Antonio, sasa Antonio kana kuma chef Antonio. Iwe unalidolo ku sukulu I see. Iwe ulipo? Ni. Eh? Ni, is me. Koma moyo huu. Eh. I say umandiponda nkalasi. Wada kukacha maningi. Ndida kukacha maningi. Eh. Nakasuda kupupwa maningi tena nakasuda kona ngati ndwe dolombo mwemwe ndifuna kukacha napo kuti uone uchene uidziwe Nsanje nacho kwao. Simunewi. Kuvutika kumene kubwanji. Kuvutika? Iwe ase kuvutika kwambiri. Shamali kuneseka ndiye kulipodi. Eh? Uone nyatwa iyi. Mabodu kutipita noti. Lokotera kuti mwina ndikagulise mwanthu Ah, mu. no, no. Kugulisa Ya, mwanthu. ya, ase ndikupasana kuti. Ili ndikupasana drama. Nikusiya ngambo jene keni. Ya. Kugulisa bibi. Eh. What went wrong? What went wrong? Went wrong yo ndikunso buno bwino ba. Zinafika bwanji pamene pa. Oho! Aini nakasindira ku sukulu kule. Pade mphunzitsi nakuantha mati volonje volonje. Volonje. Ndidazampacha mbama kacha. Kuipa ji. Ndidazadodemesa kumpacha mbama. Unamenya volonje mbama. Ndidanibulisa sukulu. Koma si volonje mbavutana. Mwapa ndi chef tu. Mphunzitsi ujalipo? Iyo lipo. Volonje? Ndi chef. Wilson volonje. Anagali moto ningeni. Ya, iwe ni product wewe. Usame. Anagali moto. Yeah. Ana nyimbo Ni prado tu hii. Eh. Iwe kwanga sukulu. Anakuja sa sukulu. Eh, bibi bila kabano ni chef mbo pano. Ndipo unakupanga chani? Keni njani akupangeni shamwali nyatwa atu pano. Pepa. Nyatwa. Pepa. Kutepa ndichopata ndili beleti. Njala ya kaka kuno kusenji ni beleti chopata pano. Sorry. Nditu shamwali. Okay. Ndiye mwina ngati unakakoteka mwina iwe. Ine pano basi zinandiyendera. Upata kupi Pano pano. bandukira ntchito ku Nyamitambo Aspire. Nyamitambo Arts Paris. Ndineyo managing director. Imbafika Blantyre. Lilongwe. Ya Lilongwe. Sanje. Ya Sanje. Bwana awo ndineyo. Bwanaji ndiwe. Ineyo. Emaine. Ndamene ndikuyendetsa kampani ya Nyamitambo Aspire. Muti kubwera kuti tili ndi mwambo. Ah, muli ni mwambo. Eya pa 28 mpaka pa 30 June. Ichabwino. Khuluvi Cultural Festival. Aha. Ehe. Iye sikundamva. Mwambo umabweresa asena ndi amang'anya pamodzi. Pamodzi. Magule, Eh. zakudya zawo. Vichito vyonse Zonsena chisena. Pamodzi. Pa prison ground. Pa 28 mpaka pa 30 June. Oho. 2024. Chabwino. Ndidabwera mwambo umenewo Aha. tikuyendesa ndi ife Nyamitambo. Chabwino. Eh, tu amwene. Kuku shamwali. Eh. Pepewe ndiwe chef kweko. Ndi palibembo basambo ina ngombo kuti mwina anakwanisa kuphata mbora imene cha choncho imene tambira mukadinyero. Ntchito ti ugwire. Eh. Tikulembe ku Nyamitambo. Eh. Zosavuta. Eh. Ungobweza CV yako. CV ni chiboto. CV ni masalipiro. Certificate ndikupanga ndati sikunda bulusa dape nditonja ndikufuna pano wape. Eh, ndakutwanja Certificate yonse mulibe? Ndilibe pano. Ko certificate ni mano kwanga. Mukati mune certificate. Manungu anga. Nditubiri. Na maso anga amene ndikuyang'anirapo. Ndi certificate. Ah, certificate. I think ndi maso anuwo ntchito ikhoza kupezeka. Eti. Ya ulonda. Ya ulonda. Yulonde. Mulipake foto. Napata bwino bwino. Ndinapata bwino bwino ndituleo na mangwana ine letu. Inu ya ulonda mukwanisa. Ndinapata shamwe. Kwenye mitambo ya Spalis. Ite bora nzitambira dinyero. Uli serious? Sasa ndichite kulira pano ndichite kudula ngoko. Yeah. Uku. Okay. Chabwino. Ndiyeno I think tipange bwanji. Ndino ku office. Okay. Ndingopangisa ka interview. Ndikupangisa ka interview ka ulonda pompano. Ndikuti ukangokhoza. Mande ubwere ku office. Una ndichita pano? Interview yolonda ndiyo savuta. Ndakuza kuti ntchito yanga ndikulemba ndikuchosa anthu ntchito kunya mitambo. Ndiwe. Ndine. Ndalembwa pepa. Ndiye ndikunena kuti ndikupangisa interview. Ndichite. Yapombo ya chibale. Ndifunje basi. Nanga si wenzanga. Interview ndikupanga ta. Interview mbachita kufunja ba. Ya ulonda siwe fusana. Kamuonese ulondawo kuti mungaukwanise. Wana pichita. Mukwanise. Ndipange basi. Muli ready? Fine. Ninji. Chabwino. Iya isimwa ndili mfuna interview. Sanipase puma. Ine ndine bwana. Tuwe. Ndishikuropa. Chabwino. Mukhala mulonda. Ine ndikhala ngati bwana. Ime ngati bwana. Ine monga bwana. Ine ngati mulonda. Ndiye tiziyerekeza tione kuti ulonda mukwanisa. Opara unya mitambo. Manipesa? Anda kumvana. Siko mwambie. Antonio. Anji. Mulonda ameneyo. Utumbe kupatarani. Uyankhe ngati Nditere bambo. Iya. Mulonda kwa bwana wajamayankha kuti sa. Sa. Kwamba? Iya anda. Nena kuti sa. Sara. Antonio. Sara. Yes. Sara. Bora ndi pamene. Nde muziyankha sa muli chonchi? Ndigoda amene. Iya. Timapanga saluti. Saluti ambachita tani? Amapanga chonchi. Antonio. Sara. Very good. Ndiye ponda. Very good. Kandiitanireni nzanu abwere kuno. Ndikaichemene njanga. Sara. Very good. Very good. Very good. Very good. Mlonda wa mphamvu. That's right. Chani? Nzakumpeza wewe. Wewe ufunua kuna njema. Antonio. Sara. Changu. Very good. Antonio. Sara. Hand pass. Yeah, very good. I think Antonio. Sara. Immediately. Antonio. Sara. Kapoze. Unipita mali birai basi. Hiyo interview ni 10 minutes. Samali. Zakutu iwe tu. Ino ntchito mukuifuna? Ndikuifuna maningi. Mukuifuna? Antonio. Sara. Kakoze. Ndikwenda Katunda. Pita Kakoze. Ndikwenda. Jangu. Antonio. Sara. Bwererani basi mukozabe. Yeah. Antonio. Sara. Peleka saluti kwa bwana. Very good. Wewe una sapato yanga? Pukuta ndi pang'ono sapato. Iwe mwana papa. Iyi ndi chitwe mulonda ameneyo. Kuti bwana achazooneka ndi smart. Pukuta ndi sapato. Mandoitanga. Sukulu kusiya. Very good. Antonio. Sara. Siyani kupukuta sapato. Very good. Very good. Apa mulonda muyapi. Ndapane? Kaba. Ndate? Iwe ndikuti kuti makudelera. Ngati amene ulonda akwanisa. Ndikakwanisa. Iti. Ndikakwanisa. Ndaona. Tiye tikakwire kangu tiyende. Tiyende. Kuti. Interview mfuna chipoto tiyende tababi. Ndati ndikupangiseni interview. Mukakhonza. Mulembedwa ntchito. Walonga tu pano tu. Iyayi. Palinso ena anapanga ma interview ndeti kasankhe. Semwali. Ituwe. Ndinatha kusiwa pepo. Ndikoza kutheka ngasina chile mwe ndikoza kusiyana. Unatha kutikawa pepi ndachita pesi. Ulere. Mwayi kusiyana. Koma ndachita kale. Natha kusiwa. Ndithutu. Cha. Sikuti apa mwayipezeratu yayi. Nyamitambo ya Spalis. Koma chamali kudziwa? Ndaiwala ichene experience bochi. Nini pa? Ndaiwala ibotsi. Baza ulonda zija. Pali makina abotsi andu alireni. Okupangisa interview si ine. Inde, iwe unapitsiwa tani kumani papitsiwa ndine ngati salonda. Fa ndapata kale kuimpereza atete. Ulonda mwagwirapo kale. Ehe. Ne muli ndi experience. Kuimpereza impereza mbachua kampani yansale kutete ndaphata kwene. Okay. Chabwino. Nimbata kumphata munthu mbava. Ine pano ne kumphata pinthu tayi koma mbaphatwa. Iweyo kamalondera pamalo umatha kumugwira munthu koma osamugwira ni manja. Ine phe amagwirika yekha. Amaphatika yekha. Umakhwimira kwe. Iye kukhwima tayi. Yene ndi experience imbo yathu kuno kuchisena kuno. Iwe ukulondera pamalo iwe mbava kugwirika yokha. Yokha. Iwe osayigwira. Ine phe. Utangoyima. Ndiyo zikapanga zimezo kunya mitamboko. Basi. Ndiye ndinakuonetsera iyi. Ndinakuonetsera iyi. Ndofuna ndionese imeneyo. Imeneyo. Kuti pamene ndikakata kukota nakasiwa tuku kuna mwayi pontho. Ukandionesa imeneyo basi ndikulemba. Iti? Kwa basi. Good. Good. Iwe nene pano ndipe pano kuti shirt na button. Okay. 3 3 Chabwe. 5 5. Chabwe. Chabwe. Ndiye tiyerekeze. Iwepo ndiwe mbava. Ine pano mulonda. Ine ni mulonda kale. Ndiwe mulonda. Iwe ndiwe chef. Mbava. Ukhale mbava. Pano ndisiye zawo bwana. Ndikhale ngati ndiwakuba. Cholinga mundionese experience ija. Khale ngati kubwera kufuna ube. Pagali moto. Ndiye ndikuphate ndidasatu kukuphata ta ine pyanga phe. Ine ndikhale ngati wakuba. Kuti mundionese experience ija. Simundigunde iye. Ngabe. Koma ndipezeka ndagwidwa. Waphatiwa. Ndizokufitira. Ngabe. Tione kate pana mama. Zimezo ndizione basi. Uzione. Ndiye ana telefoni bane chamona na telefoni bwana. Na telefoni. Ndiye mukhale ngati papa. Foni ena siya pathu papa. Ndiye mwe mukhale ngati ni mwe mbava funa mube foniyo. Ine ndikhale ngati mbava. Ndifuna ndibe foni. Inu mulonda. Koma ndine bwana wako. Usaiwale. Iya hapa ndio example. Tingoyerekeza. Example. Oho. Ine ndikhale ngati wakuba. Ukhale ngati mbava. Foni ndasiya apa. Ndasiya ine tapepa pa maisi apepa. Ndiye mukhale ngati ni mwe mbava. Ine ndikhale ngati wakuba. Funa mundibere telefoni. Iwe mulonda. Ine ndilonda. Koma ndikukuonani tayi. Oho. Chabwino. Iya. Ndiye munapatikana kapepa. Ndigwirika ndekha. Iwe sundigwire yayi. Kabe. Ndilibe nthawi yene tayi. President fund zione basi. Ndokoni bwana. Ndikhale ngati wakuba. Ndiye ndikumnyatira foni. Oho. Chitani kwepo. Chabwino. Ine ndakhala ndi mulonda ndikufamba. Okay. Chabwino. Hapana mbava, mbava kuno. Hapana. Bwana. Chef. Desculpa. Chef, bwana mwamuke. Epa chamani. Antonio ungajipange chipango chopanga chonchi. Amenyadio. Animenya kwambiri. Epa chamani. Anthu ndinapanga yachamba kuna sokumenyi tayi. Zona ungamati namize kuti ufuna pange masamu aulonda. Ufuna kundimenya ine. Nanga si uda kukokoti mwina kuti bana ngati kwepani. Bocha maki. Maki ndi basi. Shavi zilipo. Zilipo. Iwe ungamatume anthu kuti andimenye ineyo. Nanga tsono udafuna ndikupwisa pano ndichite pano. Hey pano ndichita pano iwe. Kuchitepo. Uzotandimenye kwambiri. Iwe bukweza ndakupa pano ndona la. Ine ndachoka kuti ndemba kale tapita kukachene kusikulupire. Ndachoka kuti pano ndemba kuti ndikupwisa. Ndapa ndisifite kwa sifite. Yamala mala pepo. Siriwe. Mwanangu achoka.